Hello, paya saulang sogo silang tiri otu semnelo. Inge tini 15 তারিখ 2 মাস 2024 ni narong na hawas ending ta normal kutit hit kutiri na tangai tango paya song inge narok channel na sada ka angke channel subscribe kati te pelai kana klik pakisat mama sar ke tone inge paya song song sai mana song miya foro success mano hinai inge narok je success manai rong narok ni success no arjo den rok talong channel nai tong ha channel subscribe kai redi te bell icon click kai notification man matar kai tong de kai tarpore sung thang lai nei bai asang sini house ending tai normal kote tai hit kutio gender rok sai man sapram na nar success manai tongo bas dawai chawai so me songo nei kai abani bising bising sung thang ngai nei nei chung narok no phunong nai chung kai Mia ni sala pai dikam silong ni nai di chung tabuk nai le ne chini jalo kai paya sang sung agi ni result nai sang naro pai hau kok salai ne kai naro ora nungoi ma kana ora update kachia chung update kachia kongka chung te kachawa channel awo ko thanai kai paya sang naro nai tongni silong tiri youtube channel o sujani simi paithak chora narok sai mano narok nang success oi tongo hinai kai narok nai nai di aro follow khai di narok na aro nai nai di baya song narok 95 tai 34 kai oven log skang kai 8201 kai oven skang 54 তারপরে 54 তারপর 43 ইনকে tabuk main kok ka arab se timing sense khaitaniyo problem intangka inkai narok nasing tongdi inkai chung nai nai lene chini chung tamo thongnai inkai chung narok thongna ka tini abo bai oroni tai kaisa o duita তারপরে দুইটা aboni bisingo no chung tini khela play khaina nangnai inkai narok nungoi makana 85 80 তারপরে 8121 aboni bisingo chung khela tini solinai inkai narok nungoi makana inkai narok o bisingo phumai ke thangnai narok no sai mano nadi aboni value aboni joto মান bai khai narok play khadi nadi inkai 10 01 তারপরে tongo 18 81 তারপরে tongo 21/12 তারপরে 08 80 inka bai song narok nungoi makana narok no rang chikon chikon kheri mani inka narok no clear bhabe rinai nari 10 তারপরে 01 তারপরে 56 তারপরে 65 তারপরে 5665 তারপরে tongo 5665 তারপরে tongnai 1881 তারপরে tongnai তারপরে 1881 ni pore 1221 তারপরে 08 inka baya song narok omai kai no play khadi inka chung nai di oro tak suk jora phano 08 phaya ko himano narok note khai nadi tak phano 08 phaya ko je 80 phaika tarpore tak phano 08 phaya inka 07 phayo inka chung 08 phaina no 40 tongo oro narok abo kaisa point inka tei kaisa 82 kokha 82 kongmani pore 86 inka 86 phaina ni bo chance tongo tamoni ke oboni value o inka 86 bo narok kaisa play khai mano inkai tarpore chung nailai hai oro chung 95 kokha 95 inka 94 kokha 94 bo kokjak tarpore kaisa 98 din na 90
7 bo koksa hingke aboni sate sate chwng oro bo 54 koksak oro bo 56 hingke aboni pore hingke 6 hours ke 60 5 chimi koksak ke 65 hingke 5 foot ni ulta kokha hingke chwng khakao 45 bo kongna hinui hingke chwng 45 no bo chwng play khaina nangnai next time o tini ya tei ni jorao norok aphano muita narwri tarpore oro 39 double kogui rijak hingke kakao norok bo success manano hinui hingke paisang norokno oroni hisabo norokno ready kha hingke tarpore chwng oro tini ni house tei ending wngkha norokno 1 foot kaisa norokno play khaina nangnai tarpore 007 tarpore 82 ni pore 81 81 84 86 bo play khaina nangnai oro norokno rikha norok nongoi mangkha na tarpore nari oro bahai ke 95 pai 0 house o hapka hingkai 0 jodi hapka hingkai 9 house ayake 5 house hapnani abo khub loisi abo tamoni hingke norok nari oro 0 2 kongmani pore 5 2 5 4 tarpore oro 0 kongmani pore haino hai 94 kogoi rigo hingke chwng khaka nango abono nari waisa wuisu omo hai khe ulta khe bo loge loge no sate sate ayang repeat fano kogoi rigo hingke chwng oro nugui mangkha na 83 second o paijak tarpore 80 80 hingke chwng tafano 84 86 maya ko hingke oro 48 kokjak hingke aboni bagoi 84 86 no play khaina nangnai hingke nok nugui mangkha na hingke tarpore chwng tini ni norokno house ending rinai hingke ulo ang jodi ang norokno house ending senkrai rinai hingke norok chuwai ni bo sai mangkha na chuwai ni bo chuwai ni khela o bo bwskango 0-1 second round no success ree rwkha hinui hingke ang video kaimalia kisa yang problem wngoi tongma bagoi hingke naini ano next jogo tai kaham khe no video rina bagoi sai tongnai hingke chwng oro norok nugui mangkha na hingke oro 76 bai 52 hingke chwng preview o norok nari je tarik o norok no ang agi saja nari 24 tarik 24 tei 0-1 phai rigo hingke second round no 0-1 kogoi success wngmo hingke bayasang norok sai mano hingke tarpore chwng thanglai chini main topic o hingke norok no koi ekta hit kuti rinai hit kuti norok jada khe play khai mano 79 29 99 71 21 91 hingke paisang oro norok no FRS o thwngna bagoi joto guti no provide khaijak norok oro 6 ta guti haino hai tai ready kha norok jada khe play khari charge khe norok play ta khari aboni pore o norok no rinai tongo house tini ni house wngkha de norok ni bagoi tini ni house wngkha de 7 norok ni tini ni bai house wngkha de 7 house pila 95 95 bai chwng 34 no plus khaike bwswk 9 tarpore 2 hingke 12 bai 29 hingke chwng to norok no provide khai rijak o number hingke aboni sate sate chwng nari oro 4 house tei 7 house norok jada khe play khai mano 4 house tei 7 house hingke aboni sate sate norok no ulo jodi ang target mankha hingke norok no house ni provide khainai open post o tarpore norok abo house thwngnui hingke tarpore norok no ulo ang tai target mankha khe bo post khaino rinai tarpore tongo norok ni oro 7 house hingke
2. Okay, asung na tini hingke norok abono no play khai di hingke se video no sajak nai pora video no share khai di tai norok ni hamjakma tai chubachu ready hingke jotono no hambai.